Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anag pailingad itinagan at Terry, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Clayton Solino iti Tinapan Bugyas, Malmon Maynard iti Darapidap Candon, Ilocos Sur, kastamat ni Novelin Kudyamat. Shout out pay kan ni Mayor mi ani Mayor Gary Pinson kan Happy Fiesta iti Ilimi nga Luna La Union into November 24 and 25 from Nida Nieveras. Happy birthday ka Juanita Agbayani from Bing Garcia. Happy birthday Rinalyn Medis kan makablaawan ti Kadoy family, Juliana kan Agaluos family, kastamatan ti Fabelin family, especially inang Esther from Jonalyn Fabelin. Makablaawan pa iti Medina kan Maburang family di Tatugigaraw, Cagayan Valley from Ronald Medino. Happy Thanksgiving kani komparek ani Bucarillo dita Big Island, Hawaii from Rodel Abella iti California, USA. Happy 80th birthday kani tatay mi into November 28 from Jackie Claro iti Hong Kong. Shout out iti Trayo Ekakanas dito'y Hong Kong. Kastamo ti pamilyak dita Pudi, Kasibo, Nueva Vizcaya. Ti Palma Baban kan Dalmacio family from Layad, Ana Rose. Shout out kadagiti amin amamik, especially Mami Naida Ortesa kan Mami Myla Montemayor from John Clifford Solano. Kastamot makablaawan ti Domingo Antonio Sambot kan Tolalo family from Rowilin Tolale ti Batak, Ilocos Norte. Shout out iti pamilya kan kakasinsin ko from Bimbo Tamang. Pamilyak dito Umingan Pangasinan ni Mario Mamasig kan dagiti anak mi, kastamot ang tiyapit kan Martos family di Tatayog Pangasinan from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Makablaawan ni Lola Leonora Antonio Zambrano kan kastamot na Jocelyn, John Steven kan Papa Lester dita San Jose City from Rowan Joy Castellano. Makablaawan ti Castellano family, especially Tatay Dominador, Nanay Selma, Rochelle, Romalyn, Raymart, kan dagiti Guapo Abilasco, ada Raimundo Leonin, kan Eric Echada from Jester Prehiliana. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Terry. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Terry. Saan na pa naglastog, ngam makunaan na pintasan ti kasasaad ti panagbiag ko dito'y Canada. Kat proud ak matlaeng amang ibaga, nga uray ti pamilyak dita Pilipinas, kat nasaya at meten ti adda akabibiyagda. Ngam saan ko abasta nagunod laktan ti anyaman akasasaad ko ita iti biyag manang. No di kat talaga nagpursigiak, tapno mapaalwan ko laeng ti panagbiag mi. Balasang akpay laeng nga aging ga ita, iti edad ko nga 48. Ado ti mangibagbaga, asaan pa'y analadaw ti amin para kanyak, no maipapan kani ayat. Ngam saanan aday ti prioridad ko. Nang runa kat adda dagiti naglabasak nga arig na nang ipaay iti trauma kanyak, maipapan iti dayta abanag. Milyaw, anyat nadlaw mo ka ni Tere. Ay na, sa bali ti Jarnasim mangpet itay duday. Nakalidliday kun kasla nagsangsangay. Huwag nga raud, anya nga tayo tinapasama kan kuana. Diyak amo nagdiritsumot nga minan iti silid na itay. Di pa yun nangan. Apay man nga tan, anya nga ta tinapasama kiti inauna nga anak ta. Jakmat amo duday. Atapok nga amangan no adamanin pa kainaigan na iti relasyon
Isu akas jay ti jar ni Terry asim mangpet itay. Kaya't mo asawan, napasakitan manan, nagsinadamanan itinobyo na. Nalabit akas ta. Ay, uunayan no kasta nga agpay sumilyaw. Nagmalas mo ti anak ta, itinagan ni Ayat. Manang Terry, masapal nga agbayad ak ijay school. Kasta ka di, ading ko? Wan manang, dandani kami din ti exam. Manang, ada ka di parekot mo? Ha? Awan ading ko. Apay ana sa ludsod mo? Naliday ka ngamin, saan ka nga agsasaw? Kwa ading ko. Nabanugak la siguro iti trabaho. Nga ta, manang? Wen, ading ko. Nang runak at nagado ti masapol nga aramidak iti trabaho. Kasano nga iti pagbayad ko, manang? Di ka agdanag, ading. Itad ko ti pagbayad mo. Di ka madanagan. Birnis la ita. Nga mapay nga da dito balay ni Terry. Awan ka diti trabaho na. Ay, Jack mo. Jack pa'y kinasarita, tanakaululi magmat ngamin. Manipod itay na asikaso na dagiti addi na asimrak iti pagadalan. Inruginan tinagdalos. Aging gaita, agdaldalos pa'y laang. Ay, panagkunak. Talaga asaan na ka nagbidot duday. At dalakit din napasamak iti anak ta. Milyo. Kahit masiguradok nga da pa kainaigan di nobyo na. Sa bagay, makita talaang asabali ti jarniteri nga anak ta, no kasta nga ada parikot da iti nobyo na. Tibagi na ti papasan na no kwa. Kat narigat na agdalan iti depresyon, bakit? Makadadhal mo't kat iti utak da ita. Anya, ay, yadada yumapo. Saan kumamot nga agtinagakasta ti anak ta? Isungarot akasayaatan no kasarita ta. Iti kasta, maiyabkas na no anyaman ti mapaspasamak ken kuana. Sikaban lang arudon ti makisarita ken kuana lakay. Naimbagken ka, taamom ti ibagbagam, no maipapanan ka dagita abanag. Tanusyak, amang ano umununaak tumanen nga agpungtot, numaamuak nga adamay kaniwas nga inaramid ti kayan ayat na. Ay, mala, di ka agdanag. Siyak ti makisarita iti anak ta. Naduktala ka malaksid kanyak. Ada pa'y sabali akayan ayat ni Jeff tatang. Kunak tupay kait. Kabisado da kang aminan anak ko. Basta no nagbaliw ti jar mo, ammo milatan ka ni nanang mo nga adda ti sabali ang napasamak. Tatang. Tere anak, kanayon mo't nga ibagamikan ka, ano agayat ka, no makirelasyon ka, saan mo nga ipaay amin iti karelasyon mo? Mangibati ka mo't para iti bagay. Tano bilang laeng ta saan nga agbaligi ti sinarek mo a relasyon. Saan ka masakitan unay? Kas ita. Impagarup ko nga no talaga ada kamin ka ni Jeff tatang. Perfecto mati relasyon mi. Awan mati makuna amadi. Nga maapay anaramid nakpailaang alukwan. Ay, kas iti sigod nga ibagbagakken ka, Tere. Ang mga nusaan ada kayo taag kagasat. Isu akasayaatan na agbalin ka anatib ka. Pagbalin ng akarit dagiti mapaspasamakan ka. Saan ka pa idagal? No di kat nakarkaro kumapay nga agbalin ka anatib ka. No sa anak amariro, may kapatan ni Jeff ang nagbalin a nobyok manang. Katkas kadagitiim mo na, pinasakitan naklaang. Awan mo't ti amok amadi iti bagik, tanapudno akmat kadagiti lalaki nga ayatek. Ngamno apay alukwen daklata. Naimbaglaangan manang tanukas jay nga agladlading itak, si dadaan mo't akanayon dagiti dadakkel ko ang mangandingay kanyak. Uray dagiti kakabsat ko, aramidan dati amin, tapno nalaka aklaeng ang makalipat, wano makamove on.
Kas iti panangandingay kanyak, ti buridek akabsat ko. Manang, kita MT grades ko. Nan, kita akman ading ko? Wow! Nagngangato ti grades mo Siyempre, Manang. Itultuloy mo ti agadal na imbag ha, Monique? Wan, Manang. Promise. Laglagi pam para matlaan kan kadayta. No makaturpos ka, agbalin kanto a professional. Kat nalakalaang a makasarak kanto iti trabaho. Tuladin ka, Manang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Monique? Nasingput ka, Manang. Love na kami. Nailakat ti buridak minaya. Naglaing amang lamlamyong. Wan, Manang. Tapno, saan ka asad? Ha? Please, Manang. Saan ka kuman alonli? Wan, ading ko. Di ka agdanag. Saan ako nga agliday? Ikari. Ay, agyamanak ta nakalipat sa nitere lakay. Uwan nga raw, bakit? Nagsublin ti gaganay gayan na. Kasi tay, naragsak nagpakadaan na pa nagtrabaho. Dakkel mo't atulong dagiti addina. Kasanaw, kat makayayong mo't ngamin talaga dagiti kakabsat na. Amu da alam-lam yung hindi manang da. Huwag nga Rod, kan nairanapay a panagaala iti cards dagiti estudyante. Iso day jay, nakatulong iti dakkel ken ni Tere, tinakita na anag nga to agrado dagiti agad-adal nga addina. Huwag nga ro doday. Ay, huwag gayam. Masapol ang mapanak iti talon. Taagapit ita dagiti agsuksukay iti talon tayaw. Ay, huwag anya. Masapol ang mabantayan ida. Oray saan tamot kit di ida abantayan at amam ta idan. Saan data sa orin iti bingay. Kat apay nga rod amapan kapaylaang ijay talon. Mapanak tumulong at tapno mawatwatak may. May mayat mat lang no makita dak ijay tapno nakarkarong agagat da. Ay kat sumuro takmat nga rodon mapantaadwa. Nga mangisag anak pa iti pagmerienda dagiti agape. Tapnod addapay nga aggagat da. Pakaragsakak ti pan nakamamukan ka, Terry. Kasta akmat lando. Pakaragsakak anam-amu ka. Namnamaak nga awan ti mang sanab kanyak ha. No, bilang at addapay ang makisining dakkan ka. Di kagdanag. Nadaman bilang, siyak mismo ti mang salaknibken ka. Anya? Madanak pa'y gaya man iti superhero, babain kan ka. Sika talaga, tila ibagbagam. Saan man? Kasta talaga ti panagriknak ita, tanam amu ka. Lando. Kat pangasim ko ma. Palubusan na kasumarong kar iti balayo. Kayat ko di formal ni agdaton kan ka. Ha? Agpay sa ti ibagbagak, Terry. Kayat ko ti adapay ang makisiningad kan ka. Kayat ko ti agdaton. Isong ay palubos mo ko ma, asarungkaran kay iti balayo. Diyak ngamin kahit ni Armon ka lang itino sa dino laditan. Tamamati hak. Ano talaga na dalus ti intensyon ti lalaki iti may sa babae. Rumbang lang a formal nga agdaton iti mismo abalay ti babae. Oo, sige. Awan parikot iti dayta. Nawaya ka asumarongkar iti balay. Anya ti makunam iti sangaili ti anak tamilyo. Kasla nataknang mait. Nadayaw. Kan magustuak ti panang sarungkar na mismo kan ni Tere dito'y balay. Uray siyak. Maiduma ka dagiti imunan ang nagbalin anubyo ti anak ta. Nga ay dinamamuta kat addan relasyon da. Huwag nga rod. Isa pa nagkunak, saanin alumdaang ni Tere iti dayta alalaki. Milyo. Kita man lang agpaysoan niya. Kalpasan dagiti pan nakapaspasakit ti anak ta. Dimteng matlangan ti lalaki a para ken kuana. Sapay kumaa.
Tapno saanan nga agladingit pa'y ni Terry. Panagkunak kat saanan. Dakkel ti panagtalek ko iti sangailin na ita. Mamati akasaanan alumda ang pa'y ti anak ta. Isulakit di day tantin na itanay para ken kuana. No dagiti mo na ang nagbalin a nobyo kat inaramdak itirwar ti pagtaengan mi, sabali ni Lando manang Emmy. Talaga anak am mo kadagiti dadakkel ko. Ken naglakapay anaala na tirik na dagiti kakabsat ko. Para kanyak, ison ti perpekto a lalaki adimteng iti biyag ko. Iso ajak meten na lapdan tiriknak anagayat ken kuana. Nagbalinak ang naragsak ken ni Lando manang, iso ang naisukok ti amin ken kuana. Nulabsen ti agsarita, kalay sa laengen ti kurang kada kami, kat ururayek ti panangyawis na kanyak iti dayta, ngem sabali ti napasama. Di ako na muna niya taramidok, Terry. Ha? Apay Lando? Mga no... Noan niya? Mga no sana malasat ti amak ti kasasaad na ijay lugar mi. No sana maoperaan. Anya? Day tatagpaiso. Kaawawag lang ti inak. Imbaga na ang masapol mi ti dakkalagkatad para iti operasyon ni tatang. Lando? Tirigat na. Awan ornong ko. Tay pau-pau it kumot kadakwada ti amin na sweldok. Kasano nga rod itan? Diyan ka mo, Terry. Masapol nga ipamuspusak ti amin. Tapno makaipaw-itak iti kwarta kadakwada. Diyak laki ti kayat nga dadaka sa mapasama kita amak. Mano ka diti kasapulan para iti operasyon ti amam? Sana sinsina nagatad, Terry. Duagasot aribo a pesos. Kasta ka di? Uwan. Pasensyakan ni bagbagakan ka da ito, ha? Ken, pasensyakan. No saan pa ila matuloy ti imbagakan kang agsimpatan. Diyak nga mininamnama akastoy ti mapasamak. Lando. Sige, Terry. Agpakada akpay. Tamasapol nga agiremedyo ak iti kwarta. Sa dino ti pagremedyo am? Makaamuditan. Urayan niya. Aramida para iti amak. Lando, tinasayaat. Aramatan nyo pala ang ti urnong ko. Ha? Ada urnong ko iti bangko. Umdas para iti operasyon ti amam. Anya? Nakababay. Awan ti rumbeng apagbainam kanyak. Alakit din, umanugot kan. Aramatan nyo pala ang ti urnong ko. Tatang, sabali man ang tijar ni Manang. David, anak. Ang mga no adaman ng dakas napasamak. Ay na, saan kumamot Amang no saan amabailan ni Manang mo no kasta nga agpaisaw. Saan man nga minen nga agsasao ni Manang Terry. Bay anak, takasaritak. Amwak no anya ti mapaspasamak ken kuana. Tatang? Amwak no anya ti mapaspasamak ken kuana taapay nakalidliday manan. Saan da ka pakadanagan, tatang? Kasano kumaasaan kami nga agdanag ngay. Katanda ni makabulan ng akasta ka anak ko. Tatang? Anyat na pasamak aya. Ibagam kanyak. Ni kadilan daw ti makagapaw. Ha? Tatang? Nadlaw mi nga anang rugi manan ti kasta ajarmaw. Manipod idi saan mi amakitkita ni Landaw. Pasensya kayong tatang. Bye-bye andak pail ako ma. Ta ikagumaak akong taken ni Lando. Anak ko. Sige tatang, panawan kayo pa'y ditoy. Lando, agyaman akta na kontakan. Terry. Kumusta kan? Kumusta ti amam?
Apay adin nakmatan kinontak, manipod na gawid ka iti lugar yu anang itulod iti pagpaopera ti amam. Pasensya kan, Terry. Ngam kasayatan no lipatan na kon. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Lando? Nalawag mo timbagaksan ka di. Lipatan na kon. Ngam apay, iti anya aga po, Lando? Di mo damagan, Terry. Basta lipatan na kon. Kasanon ti kwarta ka inalam? Oy, Terry. Kahit ko lang alawagan kan ka, saan ko nga inala ti kwartam? Saan ka mo ta pinilit amang tad iti kwarta? Sikat nagdisnudo anang edad kanya kiti kwartam? Gapot ako nam ama sapul ama operaan ti amam. Kahit namati ka, mate. Naglakakamot na naman lilaw. Isumot lagay makanayon ka maluko, Ulitag, saan ka pinilit amang tad kanya kiti kwarta? Sikat nagdisnudo. Iso ano namnamaang mo isublik pa iti kwartam? Sorry langit. Sige, tatapay pag namin iti asawak. Anya ti kunam? Ada, asawam. At isong oras na nagawid akong diti lugar mi. Tapno agdeden na kami. Sige, Terry. Bye. Diyos ko, apay ano pasawag ti kastoy? Apay! Panagriknak kat nagtupak kanyak ti langit iti daydi akanito manang Emmy. Tamalaksid iti dakkel agatad anaala ni Lando, na isukok pa yan kankwana ti amin ko. Kasla mapukaw ti limbong ti panunot ko kadagidi akanito. Ngam sa andak abinaybayan ti pamilyak. Apaman ang nakailiwliwagak, nagabrodak, kat napagasatan akmet, agingga ang nakagtengak dito'y Canada. Kat ad-ad dapay ang napasayaat ko ti biyag ko, kastamutan ti pamilyak dita Pilipinas, akas iti inlanad ko, iti damo apaset ti surat ko. Aklunak nga idi kapagpagasan paylaang ti pungtot ko, inlunlunod ko pa'y ti tao anang loko kanyak. Ngam idi agangay, nang runa idi napaluspusa kon tigura ken sakit tinakam ko. Gapong iti panagbalin ko nga aktibo iti pamati akim mapengak. Nasursurok nga intalek iti namarswa ti amin. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Terry. Pagayam a Terry, napnuan iti adal ti pakasaritaam. Kang runaan nga adal a naibatim, kat ti panangpili kadagiti tao arumbeng a pagtalkan. Saan agaputan nalagaanan ti rikna tayo iti maysa a tao, kat italag tayon ti amin kenkwana. Gapo taagdadatamet pagayam ko. Ultimo dagiti agkakabagyan, at dapay gundaway nga isuda a mismo ti aglilinno ko. Iso arumbeng laeng nga agbalin tayo, anaanad. Ti pakaragsakak laeng pagayam ko, ket ti agdadata a kinapudno, anasayaaten ti panagbiag mo. Kastametten ti pamilyam. Iso amamati ak nga amin alaklak amom ita, ket subat dagiti saan anasaya at anapasamak ken ka, ta saan nakaabinaybayan ti namarswa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Paris kadagiti
sana tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Laura, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Laura Lartan ti iyawag mo kanyak. May saak agagangay laeng nga umili, adim makkel iti kinarigat ti panagbiag. Kinapudno naman ng sa anak kalpas iti panagadal ko. Gaputa talaga nga awanan kami. Sakit na sapaak anagbalin nga ina. Ngem daksang gasat, tadinak mo't tinakderan tinakasikog kanyak. Rugyak man manang ti agsalaysay, idi na ipasngay kon ti anak ko. Agtawan nakla idi, iti 19. Huston baby, apay ngay adi kamot na sumardengan nga agsangsangit. Laura, anak ko. Apay ay asangit ta anak mo. Diyak nga rod amo tatang. Itay pa'y nga isalsalak tap na agsardeng kuman. Nga magsangsangit matlatta. Amangan mo't no mabisin. Pasuswom ngamin Inaramid kun tatang. Ngam awan sa amot ngaminan ti masuso na kanya. Tamo yumot. Nakindit ti gatas iti barukong ko. Saan amapnat ti anak ko? Dayta itan. Awan ay at ititimpla na gatas na. Awan tatang. Ay, talaga saan nagsardeng nga agsangsangit ti anak mo no saan anap ka naggatas. Mabisin lakit di dayta iso asangit. Di mat ko ng mga gurigor ni Noel nga anak mo. Wan tatang, nangato ti gurigor na. Madanaganak nga ruden. Tauray no pinagtumarkon iti agas. Saan lata bumaba ti gurigor na. Ay, kasayaatan siguro no ipa-ospital mo laeng. Kaya't ko kumamot tatang. Ngamawan paggastos ko. Amoy yamatan. Nangina tinaskan abayadan iti ospital. Awan mo't makukwartak tatang. Nakastrika nga agpaiso iti trabaho. Nga manumot laangan ti sweldok ngay. Saan nga umanay ti matmat gadak tatang? Ay, katkasano nga rudan nga Laura. Halangan mo't abay be amlatan ta apo ko kamasakay. Basta i-monitor ko latan ti kasasaad na tatang. Pag tumarag iti umno nga oras, tabarang agimbag mo't laeng. Ay, anak ka. Talaga ngamin nga agkurang ti budget ko tatang. Iso adyak maipa-ospital ti anak ko. No maipapan iti magastos, at na mabalin ko nga asitgan a bumuludan tayo, anak ko. Hanggang sigurado ka kadain. Wan tatang, kaya't ko ti agabroad para ka ni Noel nga anak ko. Ay, una yan. Manula ti taon ni Noel. Aglimapay laang ti taon na. Tatang, amuyumot no niya tinaglablabasan mi nga agina. Laura, anak. Idi maladaga pa'y ni Noel. Nakakaasi asangit no mabisin. Tawan paggatang ko iti gatas na. Tanakindit kat nga ron ti tubog ti barukong ko. No agsakit idi ni Noel. Ano sa kapag tumtumaran iti agas. Diyak pulos maipa-ospital. Gaputa maamakak iti babayadan. Takas talaga nga agkurang ti sweldok. Ita, masapol nga isaganaak ti panag-eskwela ti anak ko, tatang. Awanan ti sabali pa yung mapanunot ko apamuspusan. Tapno maisaganaak ti masakbayan ti anak ko. No saan ati panagtrabahok iti balasiw taaw. Ay, alangarod, Laura. Tulungan ka, anak ko. Kasi tinakunakon. At dati maasit ka kapag buludan iti mainayon iti paggastos mong aga brown. Agyaman tatang, kat pangaasiyo. Da kayo kumapay laang ti makaamo amang taripato iti anak ko. Bayat ti kaaddak iti abroad. You are Belilese! Please, don't hurt me, Mom.
Have pity on me! I will do whatever I want. I will punish you, you lazy bastard! I don't like the way you walk. So you better do your work well, or I will punish you more. Diyos ko, naulpit ti amok. Malaksin nga da nagiti gundaway asanda kapakanan. Kabinandakpay. Naulpit da. Kagiddan ti panagabrod ko, ti panagibtur ko itinalaos aliday, kan sakripisyo manang Emmy. Saan laang agapo tadyak na tarabay ti panagdakkel ti anak ko? No di kat gapumetan iti kinaulpit alinakam ko iti nagbalin nga amok iti panagabrod ko. Kagiddan dagiti linakam ko a kinaulpit, kas iti panangdangran, saan da panangpakan kanyak, karaman pa yan ti panang molestya kanyak ti amok alalaki. Ti anak ko lataan ni Noel, ti kanayon alinaon ti panunot ko. Kaya rigan na anakairwama kon ti amin alinakam ko a kinaulpit, tati addalatan iti panunot ko, kat ni Noel nga anak ko. No nangangatan, no nasalun at ngata, wano agad adal nga taan na imbag, kano anyapay dita. Diniretsok ti 10 atawan akaaddak idi abroad manang. Iso akas talaunay ti iliw ko iti anak ko idi nagawidak. Agtawan idin iti 15 ni Noel. Kukwa amin ni Noel dagita nakadisplay ang medalya. Kanuan niya pa pamadayaw di tadiding anak ko. Nasirip ti apaw. Anyan, naglaingan ti anak ko tatang. Makapabangar itirik na dagitakit kita ag apamadayaw ang nagunod na. Mariknak asulit ti amin abannog kan sakripisyo ka nagabrod tatang. Laura, anak. Anya nga oras a sumangpot ni Noel, manipod iti pagadalan tatang. Kailiw ko talagang ti anak ko. Dandanin sumangpot na jay. Itay pa'y ngamin analpas ti klase na. Narigatan la siguro ang naglugan ta atid tong ti pilay ti pagluganan no pa nag-aawid ang dagiti estudyante. Kasta ka di tatang. Ay no. Sumampot ko man. Tama ito. Lolo, adda ako. Nay, aday tagaya man. Ne, adda gayang bisita tayo, Lolo. Naimbag na oras yun, Nana. Nay, Noel, anya sa nga ilingay bagbagam. Kat no ni nanang buday ta. Di mo ka di mabigbig. Ha? Noel anak ko. Kailiw ka una yan. Kailiw ka, anak ko. Para kan ka amin dagita nga insangpat ko anak ko. Pasarabok kan ka. Agyamanak, Nanang. Pasensya kayo no saan kayo nailasin adagos itay. Awan anyaman na day di anak ko. Maawatan ka. Aglima lang amin titawan mo idi nagabrodak. Ita, 15 titawan mo. Nabayag adinak nakita. Iso maawatan ka. Nanang? Maragsa ka naklaunay. Tanapanak nakakanasaot ka nga agad adal, Noel. Pamanaknak dagiti medalya kanda dumapay nga award anaawat mo, anaka-display iti diding ti balay tayo. Itultuloy mo nga igaid ti agadal anak ko, Taikarik, aramidak ti amin, tapno makaturpos ka. Iti panagsublik iti abroad, nakarkaro pa'y nga aggagatak nga agtrabaho, tapno maitad ko ti amin akasapulam iti panagadal mo. Agyamanak, Nanang. Alan, Noel, ingka maturugan tani, rabiin, adapay klase minton bigat. Sana bale, ta sumagmamanumot abulan ti panagbakasyon ko ditoy,
Bayat nga ipagpagnakman ng ti papeles ko nga agabrod. Iso nga adu pa'y tigundaway ang makapagbanding ta, anak ko. Makalawas laang ng ti kaadam dito'y anak ko. Ag-flight kan tumanan. Masapol tatang, tapno ad-adda maisagana ak ti masakbayan ni Noel. Para kan kwa na day tingar aramidak. Para iti anak ko. Laura, anak. Uray anya akita ti rigat, kabailak asarang tatang. Ti importante kanyak, ni Noel nga anak ko. Ti masakbayan na. Iti kasta atin or ti panaritam, Laura. Mamatak nga ado arigat ti naglablabasa iti kaadam iti abroad iti lasod ti sangapulo atawan. Talaga nga ado tatang. Ngam kinabailak, nga uray anya pa'y tinapagteng ko. Iso nga amok nga iti panagabrod ko manan. Mabailak matlaang ti anyaman a panubok asarangtak. Ay, Taur ay mapukpukawan akon iti namnama. Kan uray agkapsutan ti pakinakam ko. No mapanunot ko ti anak ko. Maikanak iti nananay apigsa ken namnama. Tapno ituloy ko ti mangged iti ganggan na et adaga, tatang. Iso asanda kapag danagan. Anyaman ti mapasamak iti panagabrod ko. Mabailak tatang. Basta saan nyo ko maabaybayan ti anak ko. Diyos ko, no kasano ti kinaulpit dagiti nagbalin nga amok ididamo ang nagabrodak. Nakarkaro man itan. Jaklan hinamnama adakas ti ugali dagiti amok ita. Sumagmamanon abulan nga daak dito'y ayanda. Ngamawan lata ti panagbaliw ti trato da kanyak. Nga uray sobra-sobran ti oras ti panagtrabahok. Ngam kabalak da ito'y. Para iti anak ko da ito'y. Iso ang masapul nga agibturak. Saan nakasumuko? Agibturak. hey, yo, Ha? Yes, sir. Do you need something? give me your cell phone. What? But why, Give sir? me your cell phone. Sir, why did you kick me? Give me your cell phone or I will kill you. Give me. Sumagmamanupay laabulan ti kaaddak idi, iti ayan dagiti amok. Idi napasamak day di apagteng manang Emmy. Innala dagiti amok ti cellphone ko, nga isulaang ti komunikasyon ko iti pamilyak. Kalpasan na, saan dakon apalpalubusan arumwar iti balayda, ken saan dakmutten asuswelduan. Nasurok makatawan akas jay tinagbalin a sitwasyon ko manang Emmy. Awan tinaaramidak no di tinagkarkararag, ket di nakumabaybayan ti Diyos. Agingga nga iti may sang aldaw, naikanak iti kired ken gundaway, ket nakapagkidawak iti tulong iti may sa nagbalin agayem ko ababaunan matlaeng. Gaputawan pang kontakak idi iti pamilyak, kinid daw ko iti nang tulong kanyak, nga i-search mi iti Facebook ti anak ko. Nakla atak idi nakitak iti social media ti anak ko manang Emmy. Nagdakkel motten ti nagbaliwan na. Kasla adda ti napateg nga ilablaban na. Ken kasla nabaybayanen ti langana. Ingka gumaak a kontaken babaan iti social media ngem napaayak. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw manipod iti daydi akanito, nakaawid akon iti pagilyan tayo, babaan iti tulong ti embahada ti Pilipinas. Ngam ad-addagayam a makariknaak iti saem, iti masangpetak, manang Emmy. Tatang, apay ada kayo laang ti sinangpetak diti balay. Apay ngagmay-maysa kayo dito eh. Ayan ni Noel nga anak ko. Laura, anak ko.
Tatang, apay ngagsangit kayo matan. Ayan ni Noel ko, nak. Ayan ti anak ko. Anak, di mo ka din naawat. Dagiti mensahe kan ka. Anya amin sahi, tatang. Damo pa ilang nga aldaw, ti kalata pa nagpukaw ni Noel. Empakamukan kan ka. Nag-message sa kan ka, anak ko. Yung kagumaan ka nga wakan ngam saan ka mo makontak. Anya, Dahil tatagpaiso, Laura. pasensya kayong tatang. Adda nga minsan anasayata na pasama kanyak. Kabayaton ti kaadak ijabrod. Ha? Inala dagiti amok ti cellphone ko. Kalpasan na. Impupok daklatan iti balayda. Tidakas na. Sanda ka sinweldo na Apolos. Naimbaglangan tada ng tulong kanyak. Kat ti panagawid ko. Embahada ti Pilipinas din ang tulong kanyak. Kasta ka di, anak ko. Anyat na pasama ka ni Noel, tatang. Ibagayo ko makanyak. Na Laura, so magmamano abulan ng ngawan ti damag ka ni Noel. Anya, Nagpakada kanya ka dumaray iti leadership training ka now. Itadayo a lugar. Hanggang saan na nagsumsumli Apolos. anya. Nagpaiso anak ko. Napana kun iti pagadalan da nga mawan kanumot ti leadership training da. Diyos ko. So, diyak ka mo na ayan ni Noel nga apo ko kita. Diyak ka mo, Laura. Kaano pa yung mapukpukaw ti anak yo, misis? Sigun iti amak. Taiso ti kadwa na pinanawak idi nagabrodak. Nasurok talo abulan na mapukpukaw ti anak ko, sir. Kasta ka di. Awan namin ti mabirukan, may record nga involved tinagan ti anak yo, misis. Mapalin ka da makita tila dawan na. Uwan, sir. Mabit lang. Daytoy, sir. Daytoy tiladawan ti anak ko. Sigurado kayo aday ito'y ti anak yo? Uwan, sir. Apay ka di. Mabit lang, misis. Agsubliak. At lang ti mapan ko lain. Sige, sir. Diyos ko. Apay nga takas di tilang at ti pulis akasarsaritak. Apaman ang nakita na tiladawan ni Noel nga anak ko. Diyos ko, nakarkaroon nga agkabakabaak. Hindi na ko mabaybayan, Diyos ko. Maasi ka kanyak. Misis, kitain nyo dito a cartographic sketch. Diyos ko. Kaya ingas sa anak yun dito, saan ka di? Medyo umarngi, sir. Sino nga minday ta? May sa dito kadag iti maata pakimapang iti makakanigid a grupo. Nga agkot-kuta iti may sa apaset ti Sierra Madre. Anya, imposible. Saan a rebelde ti anak ko, sir? Estudyante pailaang ti anak ko. Mrs. Agray-raytan ti panag-recruit dagiti makakanigid a grupo kadag iti pagadalan. Kat dagiti agtutubo ti target da. Iso posible nga ron at talaga kimapeng kadakwada ta anak yo. Iso nga aging gaita kat awan ti damag maipapan kan kuana. Diyos ko, talaga adya akon amuno anya ti aramidak. Tawanan tinapalabas. Manipod nagpukaw ni Noel nga anak ko. Aging gaita. Awan pailaang ti damag maipapan ka ni Noel. Anya nga talagang tinapasamak kan ko, ana. Diyos ko, pangaasim. Di na kami kumabaybayan. Nabayagan nga awan damag iti anak ko. Ultimo dagiti otoridad. Awan ti maibaga. Laura, anak. Apay tatang. At nabuya ka damag iti telebisyon.
Ada dagiti nakita abang kay dagiti maatap a rebelde iti may sa apasit ti Sierra Madre. Anya? Tatang, mapanak ijay. Kayat ko ang makita dagiti na ipadamag abangkay. Mapanak ijay, tatang. Danak ko, tatang, ni Noel. Unayan. Awanan ni Noel. Anyan. Unayan tinapagtang ti apo ko. Ay, unayan. Nagsakripisyo ak ija abroad para iti anak ko. Ngaman yan. Tapi mo sa ila ang gapo iti bisin. Gapo iti kakapang na iti makanigid a grupo. Nagsakit, tatang. Laura, anak. Namuyol ako, ma. Doon niya tinapaspasamag kanya kiti panagabrod ko. Kalpasan na, matay lang itibisin ti anak ko. Gaputa si Murot kadag iti rebelde. Nagsakit na panunutan, tatang. Nagsakit na panunutan nga awanan ni Noel. Anak. Awanan di anak ko. Ngayon patpatag ko unay. Di anak ko. Dinungdungog. Awanan di Noel. Awanan di anak ko. Talaga nagsakit a panunutan, manang Emmy. Namolestya ak. Nagsakripisyo ak iti abroad. Tapno maipaayak laeng itinapintas a masakbayan ti anak ko. Ngempim musay gapo iti bisin. Gapo tanaalukoy dagiti makakanigid a grupo ako mapeng kadakwada. Ken mangilaban iti biddot nga ideolohyada. Sumagmamanon atawan tinapalabas, manipod datay ni Noel nga anak ko. Ngam aklunak nga aging gaita, sidsidirek paylaang dagiti komunista anang sabidong iti panunot day di anak ko, nga iso tinakaigapuan ti ipupusay na, ken ti pannakaulilak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Laura. Laura, pagayam ko, makipagladingitak iti napagteng ti anak mo. Pudno unay ti kinunam, aga po iti nakasabidong ti panunot ti anak mo, iso akella at anagbaliw ti sirmatana, maipapan iti biyag. Iso akadagiti naganak adumdumngeg, tarabayan nyo anaimbag dagiti agtutubo nga anak yo. Gapo ta agrairaitan dagiti saan anasaya at apaspasamak. Ket dagiti agtutubo, ti kang runaan apun punteryaan, dagiti balikog ti ideolohyada at tao. Alakastan, pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danati
bibiyag